بسم الله الرحمن الرحيم. Ay atmaten, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Aql-aɣ di txatemt n ccehr Ramaḍan. Ccehr Remḍan d ccehr i iɛeffu Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ddunub, d ccehr i imeḥḥu Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ssiyat, d ccehr i ireffeɛ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ddarajat n bani Adama g lǧenna. Ccehr-agi Remḍan meɛruf ɣur-neɣ nekkni s liḥsan. Kra n lɛebd i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, iḥessen ar Ṛebbi i t-id-ixelqen, ittuẓum. Neɛlem nekkni s Leqbayel, s yinselmen, nettɛeḍḍim ccehr Ramaḍan, nettuẓum i Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Daymi, ula ḥetta d llufan d amecṭuḥ, nufa-d mi ara yaweḍ sinn lbuluɣ, 8 snin, 10 snin, 12 n sna d tasawent, ad yuẓum linsan, wass-nni mi ara yuẓum, ad t-issali bnadem ɣef lqermud, ad yečč seksu d ufḍir, neɣ ad yečč acebbaḍ d tmellalin. Ayagi neqqar-as nekkni lfaraḥ biqudumi Ramaḍan. Ferḥen lɛibad imi d-yewweḍ ccehr n Sidna Ramaḍan. Lferḥ-agi ara yefreḥ umdan kan s Sidna Ramaḍan, ad naf Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: للصائم عند فطره فرحتان. Anuẓam mi ara yefḍer, yesɛa ɣer Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ad yefreḥ. Acuɣer? Axaṭer yenṭaṣer ɣef tnefsit-ines. Yuɣal linsan yesɛa la personnalité, ileǧǧem tanefsit-ines tuẓam ɣef wayen yugi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, i ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Lǧaza n ṣṣiyam d lǧennet, i d-inna wucbiḥ n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imi d-inna kra lxedma ara yexdem bnadem, izmer ad tt-ikcem deg-s rriya, izmer ad tt-ikcem deg-s zzux d lɣurur, ḥaca Remḍan. Remḍan-agi d sser gar bnadem akked Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Daymi mi ara yuẓum bnadem, Ṛebbi d netta ara t-ixellṣen, ad s-yefk lǧennet. Lferḥa tis snat, asmi ara imager umdan Ṛebbi i t-id-ixelqen, ad s-yefk Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella lajer-nni n ṣṣiyam, ad t-yawi ɣer ṛṛeḥma-ines, ad yefreḥ bnadem imi imuger Ṛebbi i t-id-ixelqen s lajer n ṣṣiyam. Daymi asmi seqsan Sidna Ɛumar, ad iraḍi Ṛebbi fell-as, nnan-as: "Acu akk n leɛmal i tḥemmleḍ?" Yenna-yas: "Ḥemmleɣ ad uẓumeɣ deg unebdu n leḥrur", xaṭer iẓra lajer i yefka Ṛebbi subḥanahu i ṣṣiyam. Daymi timɣarin-nneɣ, lejdud-nneɣ, imɣaren-nneɣ, llan ttuẓumen tlata wagguren, Ceɛban, Rrejeb, rennun Sidna Ramaḍan. Nekkni kamel nefreḥ imi d-iwweḍ Ramaḍan, ad iɛfu Ṛebbi fell-aɣ, a ɣ-iweffeq Ṛebbi ad nexdem leḥsan, ad issizdeg Ṛebbi ulawen-nneɣ, ad d-inzel Ṛebbi ṛṛeḥma. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.